Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allah añáráre kessú háyat diyé, ar baki háyat asé dé, baár decór mazé asé dé Rohingya zati ókkol. Arkanor zobinor mazé tákiyaré sína lagai di zalem British loi fight gorédde, itará zane dé. Arkanor zobinottún héndilla mozlumoré zulum gorédde, nizoré zulum gorédde, inor bodolaré loibolla nasaiyaré héndilla beca beci nojuwan ókkol baár decór mazé dái zair goidde asé. Héçe bútottún añára tuáñra yó óde óde Rohingya zati ziín niki háwa háwa muhábbot gorí riya, fiddiyaré muhábbot gorí di riya, muúntu 50 bosór yó añára Rohingya zatir hár foktí ezzonor doulot bekkún diyar uzu Arkanor zobinolla saman zurai di, óite bóle zurai no faittám. Hédun gonimot ókkol Allah Robbul Izzote añárar báindor torof hámla goijjé, zalem British terrorist ókkolore mari mari dase añárar báinde Arkanor zobinor mazé sóru saman dase hásil goijjé. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Arkanor zobinolla jan diya furibó, jan dibolla hár thaimor mazé kára táa furibó. Allar dórattu basibolla, nizor koumor hosúr bon no foribolla. Fiddiyaré mori di híyanolla bóli añára mora beci ói zargói, ham kessú noór, tóile mor báiyain. Ar Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi sáfe onoráre hoór, zedin niki Arkanor zobinor mazé héndilla Freedom Fighter Arkan Rohingya Salvation Army kára óiye, edin lóti elan, fottí ekkán elan, onorá só kúli. Tóile mor báiyain, Allah Subhanahu wa Taalaye añárar ARSA Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindóre zeddúr niki kubotoré zura foré, eddúr kubotoré zura faicce átiyaror sombonde muúntu 50 bosór añára Rohingya zatiye modot gorí baade, zure sure fottí ezzonor hók adai gorí baade dé hédun císoré añára zurai no faittám. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.